بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah dari benda-benda yang baik, yang halal, yang telah kami berikan kepada kamu, dan bersyukurlah kepada Allah, jika betul kamu hanya beribadat kepadanya. Sesungguhnya Allah hanya mengharamkan kepada kamu memakan bangkai, dan darah, dan daging babi, dan binatang-binatang yang disembelih tidak kerana Allah. Maka, sesiapa terpaksa memakannya kerana darurat sedang ia tidak mengingininya dan tidak pula melampaui batas pada kadar benda yang dimakan itu, maka tidaklah ia berdosa. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. O believers, eat from the good things we have provided for you, and give thanks to Allah if you truly worship Him alone. He has only forbidden you to eat carrion, blood, swine, and what is slaughtered in the name of any other than Allah. But if someone is compelled by necessity, neither driven by desire nor exceeding immediate need, they will not be sinful. Surely Allah is all forgiving, most merciful. Melalui firman-Nya, Allah memerintahkan hamba-hambanya yang beriman agar memakan makanan yang baik dari rezeki yang telah dianugerahkan Allah kepadanya, dan supaya mereka sentiasa bersyukur kepadanya atas rezeki tersebut, jika mereka benar-benar hamba-Nya. Memakan makanan yang halal merupakan salah satu sebab termakbulnya doa dan diterimanya ibadah. Sebagaimana memakan makanan yang haram menghalangi diterimanya doa dan ibadah. Hal itu sebagaimana diterangkan dalam hadis yang diriwayatkan Imam Ahmad dari Abu Hurairah, Rasulullah bersabda, "Wahai sekalian manusia, sesungguhnya Allah itu baik dan tidak menerima kecuali yang baik-baik. Dan sesungguhnya Allah telah memerintahkan kepada orang-orang yang beriman apa yang telah diperintahkan kepada para rasul. Dia berfirman, hai para rasul, makanlah makanan yang baik-baik dan kerjakanlah amal saleh. Sesungguhnya aku Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan." Surah Al-Mu'minun ayat 51. Dia juga berfirman, hai orang-orang yang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami berikan kepadamu. Surah Al-Baqarah ayat 172. Kemudian Rasulullah menceritakan seseorang yang melakukan perjalanan jauh, rambutnya kusut dan pakaiannya berdebu. Ia mengangkat kedua tangannya ke langit seraya berucap, "Ya Rabbku, Ya Rabbku," sementara makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, dan dibesarkan, tumbuh dengan makanan yang haram. Bagaimana mungkin doanya akan dimakbulkan? Hadis di atas diriwayatkan Muslim dalam kitab sahihnya dan juga At-Tirmidzi. Setelah Allah menganugerahkan rezekinya kepada mereka dan membimbing mereka agar memakan makanan yang baik-baik, Allah juga memberitahukan bahawa Dia tidak mengharamkan makanan-makanan itu kecuali bangkai sahaja, iaitu binatang yang mati dengan sendirinya tanpa disembelih. InsyaAllah mengenai masalah ini akan dihuraikan dengan lebih lanjut dalam penafsiran surah Al-Ma'idah. Selain itu, Allah juga mengharamkan daging babi, baik yang disembelih maupun yang mati dengan sendirinya. Lemak babi termasuk dalam hukum dagingnya, kerana secara generalisasi atau kerana dagingnya mengandungi lemak, melalui cara kias, analogi, menurut satu pendapat. Allah juga mengharamkan kepada mereka binatang yang disembelih dengan menyebut nama selain nama Allah,
iaitu dengan menyebut nama berhala, sekutu, tandingan dan sebagainya yang dahulu dipraktikan oleh orang-orang jahiliah untuk mempersembahkan korban kepadanya. Al-Quhubi meriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa beliau, Aisyah, pernah ditanya mengenai haiwan yang disembelih oleh masyarakat bukan Arab untuk perayaan mereka. Kemudian mereka menghadiahkan sebahagian dari daging itu kepada kaum muslimin. Maka Aisyah pun menjawab, apa yang mereka sembelih pada hari itu, maka janganlah kalian memakannya, tetapi kalian boleh memakan buah-buahannya. Kemudian Allah membolehkan hal tersebut dalam keadaan darurat dan sangat mendesak ketika tidak ada makanan lain. Dia berfirman, barang siapa dalam keadaan terpaksa memakannya sedang ia tidak menginginkannya dan tidak pula melampaui batas. Lebih lanjut dia berfirman, maka tidak ada dosa baginya, iaitu kerana memakan makanan tersebut. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Menurut Mujahid, firman Allah, barang siapa dalam keadaan terpaksa memakannya sedang ia tidak menginginkannya dan tidak pula melampaui batas, berarti tidak dalam keadaan melakukan kejahatan, atau keluar dari ketaatan imam atau bepergian dalam kemaksiatan kepada Allah, maka ia mendapatkan keringanan. Tetapi orang yang melampaui batas atau melanggar, atau dalam kemaksiatan kepada Allah, maka tidak ada keringanan baginya, meskipun ia berada dalam keadaan terpaksa. Hal yang sama juga diriwayatkan dari Sa'idi bin Jubair, dan dibolehkan membawanya sebagai bekal yang dapat menghantarkannya kepada makanan halal, dan jika telah ditemukan makanan yang halal, hendaknya bekal itu dibuang. Firman Allah tidak melampaui batas. Artinya, ia memakannya melebihi makanan yang halal. Sedangkan dari Ibnu Abbas diriwayatkan, artinya tidak sampai kenyang memakannya. Tetapi Arsudi menafsirkannya dengan melanggar batas. Permasalahan, jika ada seseorang yang benar-benar dalam keadaan terpaksa terjumpa bangkai dan makanan milik orang lain, yang tidak dapat dipastikan pemiliknya dan tidak membahayakan, maka tidak dihalalkan baginya untuk memakan bangkai. Tetapi ia boleh memakan makanan milik orang lain tersebut. Dan tidak ada perbezaan pendapat mengenai hal ini. Yang menjadi masalah adalah, apakah dengan memakan makanan orang lain itu ia bertanggungjawab atau tidak. Dalam masalah ini terdapat dua pendapat. Keduanya diriwayatkan dari Imam Malik. Kemudian disebutkan hadis dari Sunan Ibnu Majah yang diriwayatkan dari Syu'bah, dari Abu Iyas Ja'far bin Abi Wasyah. Katanya, aku pernah mendengar Ibad bin Syurahil Al-Anzi berkata, kami pernah ditimpa kelaparan setahun penuh. Lalu aku datang ke Madinah, maka aku pun memasuki sebuah kebun dan mengambil beberapa tangkai tanaman. Kemudian aku menggosok-gosokkannya dan setelah itu memakannya. Dan beberapa tangkai lagi aku letakkan di dalam bajuku. Lalu pemilik kebun itu datang memukulku serta mengambil bajuku. Selanjutnya aku mendatangi Rasulullah dan memberitahukan hal itu kepadanya. Beliau, Rasulullah, pun bersabda kepada pemilik kebun itu, tidakkah engkau memberinya makan jika ia dalam keadaan lapar atau berusaha mencari makanan, dan tidaklah engkau ajarkan kepadanya jika ia tidak tahu? Beliau pun memerintahkan agar baju itu dikembalikan kepadanya dan memerintahkan agar ia diberi satu atau setengah wasak makanan. Hadis di atas berisnad syahid, kuat dan jayid serta memiliki banyak syahid. Di antaranya adalah hadis yang diriwayatkan dari Amar bin Shuaib, dari ayahnya, dari datuknya. Rasulullah ditanya mengenai mengambil buah yang masih tergantung di pohon, maka beliau bersabda, barang siapa mengambil sesuatu darinya kerana keperluan mendesak untuk dimakan langsung dengan tidak membawa bekas untuk meletakkannya, maka tiada dosa baginya. Diriwayatkan Abu Dawud, An-Nasa'i, Imam Ahmad dengan sanad sahih. Mengenai firman Allah, maka tidak ada dosa baginya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Muqatil bin Hayyan mengatakan,
yaitu atas makanan yang dimakannya dalam keadaan terpaksa. Said bin Jubair menyatakan, Allah Maha Pengampun atas makanan haram yang dimakan oleh orang itu, dan Dia Maha Penyayang kerana Dia telah membolehkan baginya memakan makanan yang haram dalam keadaan terpaksa. Sedangkan Waqi menceritakan, Al-Amash memberitahu kami, dari Abu Duha, dari Masruq, ia berkata, barang siapa benar-benar dalam keadaan terpaksa, namun ia tidak makan dan minum, lalu ia meninggal dunia, maka ia masuk neraka. Ini menunjukkan bahawa memakan bangkai bagi orang yang dalam keadaan terpaksa merupakan satu azimah, keharusan dan bukan sekadar rukhsah, keringanan. Abu Hasan At-Tabari yang terkenal dengan sebutan Al-Qiyah Al-Harasi mengatakan, inilah pendapat yang benar menurut kami, seperti berbuka puasa bagi orang yang sakit dan yang semisalnya.